Waangalizi watukufu wa hii radio ya television RTMC SMC, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Runde batos kwa leonu arma umaha wanyumeni wa mahazuzili wa 22 asante takriban sihundaro dole tarehe ndaro ikawa kaida ma wanyumeni kangaro mileo amani na usalama harma wa Komori na Uislamu ntipeshi ta'ala. Runde bahati ulaiki handani harma wanyumeni hunu ye waziri wa des affaires étrangères wa gouvernement transition ya Mustafa Setek maître de la Rifukao ngaharma mbwana itungu chashi kiasi takriban dola fanya mahamira ya kamili awana nezia azalukman ama andani wajobnika zantani za RTMC ili yatekeleze makalma ya mawa hahi hosoni mwa Komori. Tafadhali mashkuran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Kwezi watukufu wa Komori ni mlondani nanu wa Komori walobonze harmaze ntananza za dunia amumioni mkubali zeto za salamu zangu ye baraka yimjilieni haini mahala mlio ikando walu harmaze tambu ikando walu na walu wawade ikando wanazijana wa Komori wenji amjuo ngani wenji mlobonze madziro ngamtsahao zenzi ya Mwenyezi Mungu ajojalia zike za halali mwaswili iho Mwenyezi Mungu yajo bushuriani yajo mnikani fursa ya kamwende mtsahe maisha hanyu ya heze famii nana emafungu mjoba ilienzi ya hatu ngani wenji harmweze bara za Europa, harmweze bara za Afrika, harmwe bahara ya he bahari Hindi, ngamtapalao, ngamtambihao, bandu walo Chypre, bandu walo Turki, bandu walo Senegal, bandu walo Maroko, bandu walo harmweze nzia za Nzuani, wanzo wa Swili Mahore, bandu walo Bushini, bandu walo Tunisi, do mahalani pia. Amzijuo, ngamishahidi ya heze tambu ikao, ngamzienshiu ekandu wawade walo Komori watabi hao bandrizambao ho wade unu ambao ne coronavirus ekandu wanazioni walo Komori watabi hao hosoma ekande ze famille watabi hao he maisha madziro ya lobotiju na rombe Mungu omwaha wanyumeni unu uribailie mbadilisho ujoka wa hairi nentia hatu ekandu walo zifungoni hanzi ya itso ya haki Mwenyezi Mungu ya wachililie ya watoe harmweze tambu walonizo ya wanike ze nafasi za binadamu ikao haini mwanadamu astahiki yani kwayo haini ujoka hafanya itendo angela limu ya hukumlo heni namna sharia ya hensi ya hatu ni sharia ya hii dunia ya hansi wa hukumlo shika mlungu hukumlo nganzo ike zila haki za binadamu haini mwanadamu yakubaliwayo wakubaliwayo tena haini mru ya dhulumiwa ha nzia ya politiki Mwenyezi Mungu yamnike haki ya walonensi ya hatu wa ilenga notaji riti la tetoma wa wanadamu Muhammadasi wa maisila Muhammadasi yamfikirika ubakishwa na ubinadamu wa hensuka vanu ehawa ya ukaya mnungu tsungo fokuwa ezi harenge hansi hanfu hamakri Mwenyezi Mungu ya wabadili ze fikira Mwenyezi Mungu ya warejeze imani kwa haini mwana Islamu haini mru Islamu hakubaliwa yoe imani ekawa wakubali eka Mwenyezi Mungu hawarejeze imani wakaninyosha watoni yo bandizambao enti hatulojo badili haukawajo badile Komori basi shakarati mrujula obonze ya jabadile enti ya hatu nganzo Mwenyezi Mungu ya warejeze imani wajoka izo wafanya wala hakika ngazitabishwa wa Komori shaimeli bumba la hatu Mwenyezi Mungu narzidishe katina bumba ya kwa renge mizinga dojirema ukangasi washash au kasina imani sina malezi shasisiri hana namna ya kuwana nezembi ziri hundao dizo rizifanya ngasila mahamiraru amande liwazamba Mwenyezi Mungu hajailia ngaminaminu wana amari wanaona zembwana no Mwenyezi Mungu yabadilize tambu nziro zirema wenti ya hatu zembwana ngarendo nizo tena ngarendo nizo baishika zotinyangu bwana nziro ndo au kangarizibalia hunu bonze
kanda armwezi nsanansa za dunia izo rashinda rafanya tinchashi haukari hanti ni shahidi rihanti mashitaka ni zetambu nziro zire mawenti ya hatu ekandu atola zeroho ekandu alo harmazi fungo hanzi ya ito ya haki ekande mali ya daula ya hatu ya rengwa itsungo tafadiwa mashitaka onga rendo nayo yorenga wakati tena yorenga wakati winji hata wandu joshinda wahunde kushinzi shayude nzia wandu koudunga hata Mwenyezi Mungu havukisha wandu hajidi ya wandu yone manekao zenti huzijawe mizi rakanyo mwandiso ishia hindu yambao dialogue ngamzishia irede hajimbo jeilukweze asizi tena zirendwa jimbo shekai dialogue ngejuka utendelo ni mrikao nge sababu nezetabu zire mawenti ya hatu ngasi wenji wakomori honti ukaya umrikao ngotsungo huja ya jaheze jimbo ikaukali na uhezia ukali heze kado adani ili wasilisha vanuriza bao yone manekao dialogue riwona masula diyo joto wa Azali Athumani Armaezi riniki wa dhamana wa halali bedhamana uwekange wa halali undo kata joshinda hunde ze swana ya joshinda hunde falsafa ya joshinda hunde taratibu ya towenzi ya hatu Armaezi taburlonizo banrizambao Azali Athumani donc kana ujua ya kedo wade ije ya keendele dala ola henti ya hatu kena umkinishi yone manekao na rezidi uombadua na rezidi jitihadi hauka Mwenyezi Mungu waye dojori hundi ya shawiri yone manekao karnauzia zedua watu sisi Mwenyezi Mungu jori zidisha za jitihadi yatanganye mio ya hatu siri wanaonezi ya Azali yatanganye zenia yatanganye mio yatanganye ze fikira Mwenyezi Mungu jori julia si hale bano kama wabenzi haukaya dialogue inu haladhimishiwayo dialogu inu haladhimishiwayo neze shirika zobonze haukaya kabati shirika kabati mrulo na mahali harmwe dunia ujuhenda harmwansi hamande ya hatu harmwe hawanziro hasbamunde hawanziro ilio masiwani bahe dialogu izo zija hasbabu de zembiyo rendo nizo zije fikira he dialogu ija hasbabu de mashitakara yafanya harmwe dunia kamili yonde manekao wandu waende sawe dunia wambia Azali Athumani ukaya kabati namna wajoshinda wapareani he salama komori eka kabati dialogue voilà haladhimishiwa zo ne Union Africaine haladhimishiwa yo ne Union Européenne haladhimishiwa yo ne Nations Unies haladhimishiwa ne zentika zo karibu ne nti ya hatu watina dialogue hantuka kabati namna nti ya hatu ijoshinda irekebeshe she dialogue tindi Azali yanzo ya ifanye au kaka mjaparoishia wandu hanti sharti ya uresavoti harma dialogue kejaparu mkinishi hahun duniani iyungi one sharia ya hasho ishife sharia ya honde seze voti ziste hilo zironga johende namna ladhimu shabanu mana ambao dialogue ndabakanga bo umani ya hizi jana nibuza siasa pia na Azali Athumani wundo umani uloma siwani haukazi janibu za siasa ziharaya uende so enti namna sadia ende sawa enti ya hatu waharaya ngo kunyunzima harmwani nufikira ya ukakarna ujo halalisha tabia mbizibira harmu masiwa hatu ukakartune salama enti ya hatu harmwezi tabia Azali zitanziani yone manara waswidi harmwe fikira dialogue bana ikaungejo kufanyiwa dialogue ngejo kufanyiwa shanu wandu ikaungwa nzao enti endelo soni shati mndu yanzo ajaye yasahilishe zembi nezembulio nezenyafati za tilwa za fanyiwa za neezi ya hai wandu mengo miraru honda mengo miraru na watanu waulawa watoleze roho za hao neezi ya Azali Athumani wandu mengo miraru na watanu waulawa wafariki umaharakanu atabasa kabata tamba binzima yambwao atabasa kabata tanketi fanyo ya wananyasi wa wafariki dunia ya munisonde ya mbapale ya ulowa ya hafarma kazerne enda ya tilo harma gali hamanyama yonde hatwa ya muniso ya bira ya tolani Azali Athumani no wandwa
wamengo fanya wanketi keja parobule yanketi atabandi jerizambe kartuvumwe za jaza kartuvumwe wonu watende pia atabasa izo karjadi waza donc enga mhonsi uko edibwa komori mrikao hahansukaya ganzao haini mrujo kakenyu mene fikira hangu ni mrehitswa ekangu tukanza menye ukayansike mfaume emtu amandu wonge ukawanronda ketsofanya dialogue naonaye dialogue jo ufanyiwa jo kama faka nensi hatu shati dialogue ya uhansi mru ya kemfaume hata usiku Mwenyezi Mungu ajo mtamani yonde maana ikao mambo Mungu zijanibu za siasa za hensi hatu pia zijanibu za siasa za hensi hatu pia ketina walu harmwezi noatiu harmwezi shamambo de zijanibu za siasa za hensi hatu na zijanibu ikao zo kazifanya politiki shazi kanti harmonzia ya ufikiriensi hatu amanzo na des efforts vivre pia des efforts vivre pia amanzo na ma ancien ikao hanzensi hatu shakwa tufanya politiki bandiza mbao amanzo na makadri wa hensi hatu walu wenji harmwe dunia kamili amanzo na ushababi wa hensi hatu kwa tufanya siasa shau hanzensi hao e dialogue di orjo ifanya sonsi mais c'est parti politique pia yonde dialogue ya kweli rijo ufikiriensi ya hatu na rihondani rifanye dialogue ya kweli ikau kenau johuja kenau kansi sahilishensi au zeto biambizi fanyao harmenti ya hatu au yoti dialogue ya utaha e sharia ijo kwa uresa ze voti puisque zo fanyao zinjize voti eka zipasa mrake raisi mruya badilize to biambizi lo harmenti ya hatu azalia jo kazi fanya ranzi hali puisque ngarsina mahakume na mine zaidi ranzi ya lo mfaume nunga mmona uza hondensi ya hatu donc voti yo muhimu shayo ketosha donc atijambe kangu fanyo dialogue ya voti ya ukaya wanra hunde sharia ya uresa voti harmenti ya hatu basi jokazi badili haranzi hali ranza disoka presida ranzo kata disovotewa hanzi ya una haramu zichokazi badili donc problemu ya henti ya hatu si problemu ya voti she problemu ya henti ya hatu problemu ya ukaya kartina wa mavamana watsungulo wanikiwa uaminifu ya hoa komori wa desenti ya hatu ya muda bura honda ndimane kao amtaho amiyo Mungu wana wa hekomori kamili zijanibu za siasa za henti hatu pia ikandu alo harmwezi ikandu wa wanaunezi iliyo ikandu atu ufanya politiki kungari wajua onga wazi wa hatu wenji warumishi henti ya hatu shawaji wajiwanza usa haukaze tabia zira wonti juu katiza ukaya mrudhamana yatsengele yambekangwa munungu za siasa ngujo tsula zenguo ngujo rendo atsihindu mkungwa wenji wanza wenti ya hatu shabandiza mbao wajiwanza usa ili wajisitiri ngari watahao haini bahanu waliyo rijuu heri hundane rifanye dialogu ya kweli si dialogu ijo hanti mru ya kemfaume sha dialogu ya uhezenti ya hatu vanu ya honda bandiza mbao izo ndeze mbio rendo nizo umahalani ribira upia yonde esprit ya he dialogu ranzo rifanya shati dialogu ya ukarjeri sahilishe ziaza li ya thumani yonde duwa niombao amombo Mungu haini mru wanzo enti ya hatu ekande mafundi wa dini ekande mafundi ya heze falsafa pia rihonda ane le plus vite possible izo nganzao duwa nganzao jitihadi na mahadisi na hwanzana ketwanza makrizi nji ketwanzo kandami shati dola inu ya hatu sonti enti inu ikakarja ijushidi mande heli walu armwezi enti za duniani pia wajushidi enti za hao ngarsujuka heli inu enti zuwa na hatu nti ikao ketina surwa ketina za dingo ketina za usodi ketina surwa yamundu bahanu ikomori ya huaswili ikanga mjua ho isonga mzijua ukanga mzienshiu kabati dini au kabati imamu kabati milanati isankadiwa utamaduni wa hatu ureje idingoni kabati hata zendele au masiwani kabati wanza juse matu aone mwananyi haukayezi iliyo ketiezi ya ulela shai hantukaya nganzo ike harma itiso ngoka tula wajoja udumu wake harma yezi wafanya hizo wanzao
kartumwezi maliza he daula enamna ya tampola ya tsungo tafodio yentia hatu isaire ngiyo arme mihono ya he mafia internationali ilenge yenti isaihuziwa ketina hata bei bandu zambao donc yo hazi pando mwana yanzo ifanyiwa tena hazi pando mwana yanzo ifanyiwa yanzo mataalamu yanzo wanruenza imani wanruenza wenti wajuhe wala muhe wa ihezo banu iliyo izo ndezedua niombelea wenti hatu omaha wanyumeni unu raugabili marhaba menji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Marhaba mwananyasi Maître Sidi El Arif, waziri wa habari za bonze wa gouvernement transition ya Mustafa Selchek. Ama swali langu la halani sikanza Maître Sidi El Arif urembie mbavi ye bila ya hajoviria haruma maha zizili mwishilo moja ya mbana ya nyumenika wanungo wanao kaibadiliha kitsamadi handani wakaya ibarambe de fonction nikiwayo wakaya de wazi za ndani aizabonje samahani yezi ya Mustafa ingbana ya haho kitsa mahali kupasho hakuyu misafarami njingo fanya mahadisi hakuyu wone zenti za kijeni za kigonzi haswa tatete ki Afrika go wendo ngo ujo ngo no huno namna je marda hinini harma mahazwizi lo shino mojavira harumi safara yaho yinu ranzie tarehe 26 yaho mwezi wa Mei kujaleo au kaya 48 heures après mahati gouvernement ya Mustafa Selchek. Oui, izonjo mando kaya serikali tamba gouvernement d'exil de transition en exil izalihani inde miadi randara ni kwa Komoru kaya ikaza ya fulani kajenda za le 26 mai 2021 gizo za ukaya rihenti mkonsi ya serikali ijo gongana serikali kao itsanganya janibu zinji izo na jwanzareleze ukaya serikali ya zalihani habadi ya zalia thumani ya jihanti hanvu harmwezi inu serikali ya tsanganya janibu zinji ngabo wafanya politiki amadami ngabo ikao kwa japaro fanya politiki shari hantuka wandikao mahalani walioze bwana wendo nizongo endeleao wonsijo hatu wake daula ya haki inti hatu ke daula ya haki donc kuri tsahana riwafikiana ukayanganzao serikali inu ilenge harume dunia kamili rihenti ushahidi enamna azadi ya thumani ya rengenti hatu mateka donc ritungua Mustafa Sedi Sheikh akari wono kaende mrundu hazi yende mrundu na taalamu yende mrundu na mpezo matso yende mrundu joints ya hatu namna hayo nondo yende mrikao ngene profili ya he zidhamana ya ritende alafu tidhaminishiwa yembawa ikao yonde nziro puisque mbawa ikao ya he affaire étrangère na dhaminishiwa yo yombawa nziro puisque nganzo mruya njie o mahalani onti mruya tekeleze mruya eleze ezibira o masiwani enamna esababu ni horanzo rende yonde dhamana na dhaminishiwa donc effectivement amjo sibutina beka banuze mbizinu zonjema aukaya ye mahayabira ndohunu obonze tirabushihana na ndogozi nji tiundu mahadisi menji umpezo matso hanguzili par rapport nizoni fanya ou par rapport nizoni wanao amjo subuti nambe ukaya tizamba bala harmo ye kalma la hangu ukaya amjifereshe yo rahima runda kaja parihana ngaju parihana usuko zalia thumani ajoenda za ondo suko marunda do ya Paris do suko zalia thumani ajoenda za shezor jo subuti rambe ukaya hejiti hadi ya huwa nami razitanziani ya dunia kamili kadna ushidozi ya mrati fanye mbi shahaini mrujo kange harma mkataba wahe na inazali ngujoka katufanye Komori haini mrujo kange na mkataba wahe na azali ya thumani ngujoka woti mkataba wa nti na nti shau mkataba ya mru na mru ya mwanzao iyo ndizo rashinda rafanya deja donc fasila bo hindi e ujodengeza mana henti hatuma udu
ngujotsuja yangalie bai haini mkataba azali ya thumani ya ifanya haini mri yafanya mkataba naye ngina barua ya laonko deni hatu ramtahadharisha ukaya engu sisi ndiyo nguzi chinovu umsajaja ulwaru mwensi hatu emru ikao hakantuka haini mrukange na fikira ya sabuzi wanonaye hambana za politiki ngutungo mraitu au hamfungu ezenu hizo ngamzisaidia ngamzitolea ufatiha hata mzitinavu hizo ndizo mbiorendo nizo haini mkataba tena bwa msisi ndondo haini mkataba ekaya banki yobonze ekashirika yobonze ngabo shahidi au karendero wa familia pili naba zenongotsa zinu kartu tungarongo shatsa zinu zambone Nations Unies wafanya raporo tsa inu ye Marekani hafanya raporo tsa inu ze shirika zobonze nyumeni banu ngamweshelea okaya ngarsina mahamitsangu et Union Européenne kwa japaro fanya communiquer sur les Comores juuzi watu wa communiquer mbokaya ngasina toromo ya huwa ndo tsungore ngo ufungwa bahi tuanze zinungu zinuzi kaze kifu wavumbwa sambi wavumbwa na salami shabala kwa vumbule wakarongolewa tizamba no zamba shamzirejei. C'est la première fois dans l'histoire de l'Union africaine, l'Union africaine a traité vice-président de l'Union africaine de dictateur. Et facilement, et fait qu'il y a Kirta Simanzi, je suis prisonnier, ma détenu politique au Comores. Il y a Wakanza wato hindi ambao langage diplomatique, mais en réalité ils ont un dictature au Comores. Donc hata wala Union africaine, bien sûr. Et ma technicien waloyo otundo hanti azali shazali hanti wane ma dictateur hamanda chez ma technicien datazi wa shindi wamboka yanga uma prisonnier politique au Comores arme communiquer waifanya donc abo manzuna mboka yari hisari wasuli harma daraja haju ya ukemroi ngabwaremo ojaliko ngabwaremo o majilisi ngurengo funvu Shaleditso la ho anru wala likiwa hamada wasombai endola ola mrahitswa yonde bandra waswiji. Donc ils ont des embioredo nizo nyumeni banu mwanahe gabu magazeti na enquête internationale yaeleza ke mwanahe ngena société offshore Dubai ngarijo ke mwana wazali heki asya na kene ankili hata noeni ankili na kene falsafa na kene elimu shangari joka ya wakati mshashi yafanya hazi umshaharahe ti mshahara ya umpermete yaendi ambekange na activité harma société offshore à Dubai. Donc tuhumanye nji repose o harme mwana rizijuliza au mahala ladhimu ngarendo nizo karsujonga jorenga wakati winji wakati ngabi shangarendo nizo yondi zo si ladhimu rifanye ngabo zinu zabira juzi ya ezele ngodor za parsoal ma aéroport ya hahaya leo tena ngabo bangela parsoal yo 1 kilo bisebala 800 donc ngabo za saza joka huchi izo pia ngari zitunda rijuo ezinu zilanda watu warenge mndu mzima wa msakrifie wanzike wasiseguri wanuko kwa jezilo bavuni watije warenge ya seri wamuutilize wabayae legali au magali wa yatimba yani tujoja sakrifiewa warambe kabala olana alivie o wambeha donc chabo monzo na be bilan ze activités rizimenero ngamjua unyonsi moteur ya hula ni Junaid en tant que directeur wa mamwe les conditions dans lesquelles les contrats yifanyiwa na shirika ya hunu Faransa rizamba
non seulement rizambar mwezi anteni shai procureur wa Paris tena hasezisewa ne marché yo wangalie e irregularité ilo harmo marché yo na marché zinji zafanywa batina appel d'offre ikao itanganya miliari na miliari botindizo bai ngabo mashitaka yafanyiwa tena harmo ya feria mbapale uwandu wa mwa nuwapuse ukambapale ya ulawa e mashitaka yafanyiwa nga upari e manketori wa juwa hunu wenzao maore nana mahora mala hundu waji waishilia uwandu kama zahidi dawada wa mtoka burini waisa waishiliwa ni manketori wa Faransa wala wakao mhosa tena waishiliwa e hazionga rendo nino e mashitaka rayafanya upeiba lahe ya ungendo na ngaenda hotel yorenga wakati winju mkinisha irenge mahaminji nani sasa mashitaka kama ndajira fali yodi hazirendo nino harmwa ye gouvernement ya hatu rendo nino tiale banu ngabo sommet jo ka ufanyiwa ngawe sommet ya Union Européenne ne Afrika ngawe sommet ya Union Africaine ijo ka hanse président Mumeni et président sénégalais bon gardio de mwambiani ngamjojuwe joko jiri zinakatizi jao shangarombo munguzi activités za hatu zendeleye iliri onese présence ya hatu en tant que gouvernement d'exil. Donc aux ébio ngarendo nizo yode manekao azali halavimishiwa yafanye dialogue shati dialogue ya ujaisahilishe ezia dialogue ya utoenti hatu harmezi butalarlo nizo ilienti ya hatu rikene surwa ya nyumeni rirowe harmezi tabu ne mashaka neze nyimani zidiyo ya mudu bahanura yo baye dialogue ye idea hayo ila victoire ya opposition ila victoire ya hatu alafu mwanzo jaifa kuwe yafanya madizo yafanye dialogue ya exercice za juzi kazina mkinishe safara leo donc abudu bahanikao ri waswili nezembi yo rendo nizo na maraba metro fikama riono juzi mshele wajana imhuyo wa gouvernement de transition wala Mustafa Sechake hautubilia wa Komori Mustafa fikira mara nziana kwa manazila ila diskuri ya bili ya raru anze fanyao walenga muda kabsan ya longozo wa Komori ye matalozi hindini joka unikafasiri makalma hindini arma diskuri ya Mustafa idunga anu wakati zandi zo Komori walidao enga wanazonjeza arma makani ya ama non kabatiza hojeza lotokaya Mustafa randi yani kezedwamana fanya preuve ya responsabilité ya retenu ngena équipe notamment et département ya hangu ya affaires étrangères ikao ngari renga ozedwamana zatu ngari zende sao et namna lavi ya bokari rongoa ya bongi wa Mustafa harongoa puisque sikar jurongoa watine idni ya hahe donc abo haini ngo ikao ngari zamba suite ya concertation ikao rifanya na sinae sha usiku amanda ula jeli kwa mantwa idi helila yo muhimu ya ukaya ya rengo mnogo ya tubuli ya hutubie wananti ya niko wananti mpezwa matso ya wahahe namna nti yidiyo ika diskuru pando mwana ika diskuru ya vamana au kahaberelea ze ndugupia kando mwamesha majirulo nayo kando ushinzi rahunda basheke marunda rakaja parihani shikande ushinzi rahunda inamne dunia kamidi waisawa bulihane matsu ngwajuao ezibirao bontsiju kande ze victoire diplomatique sisi riziundao shanga mjwao kaya wandu hamanda si bwana hamanda zinurizibalia au karna ujuwa au kakiyoti vamana rije ze contact rulonizo za shi diplomatie zenti warla hikiu rtorenga urjerizi expose puisqu'après tout inumba kauzo ubira shivuvuni sha wandungwa joka ya mbana zinjira ndonizo harmanti zinji kande zenti za Afrika madeliwa zambao puisque après tout inumba na za Afrika omsanda nganzo ila wetse na harmo zenti za Afrika
ribalia stratégie ikao wanduko taka uiona mais ngaresime que stratégie hiyo ndio payante duka ya zimbwana za hatu ziinscrivewa harma soutien ya hizo organisations africaines notamment les organisations panafricaines o mahala ni rivira opia emiwango rabuliwayo izonga ribuliwayo par rapport neze accords et contacts reloni zone zintiza Afrika neze janibu za zintiza Afrika relona contact permanent na sinao puisque leo alifanya shwa mfano ya ukayarirenge mavoka waloisabu ya mavoka watano africain ondo endelea oneze mbwana za hatu iyo ni manaraka wasuli leo rendera remobilize des parlementaires africains ikao watendelwa ni mwanama e mwanzani wangu uonde des députés des chefs de l'opposition wa Mauritanie et prix de droits de l'homme des Nations Unies hatendezi mbwana za ima parlementaire africain ya hanza e problème ya Komori heboju notsimba nyango Charishi Ndir yungu garsine soutien ya ima parlementaire africains et organisations ya ima parlementaire africain kao warenge dossier hatu ngwendo nyo riende hata anzishia azali Athmani barua akao exprimer ye préoccupation wa l'Union. Donc yo hazika onge fanywa o yo de orientation ikao ri donner ye diplomatie ri chiliwa ri soutenir d'abord par les Africains wananya si zintiza Afrika ngewa katula du joshindari influer harmo zintizi ndwaji harmo zonia hatwa na Afrika Austral ngabo hazi pendant mwana ifanywa pisingare sheria unyumeni bana zali hande Mozambique akafikiri kango de hulenda ba ema Mozambique matso yambe kango apporter soutien par rapport neziwa hundao ala fu rijia kaparene dossier yo rende ruambe kabano kanga bono joko jiri huno harmo le bavulinu ngejo huja hasbabu do mkonti wa mndu wa mazali Athmani kawe présidentiel au pouvoir nge favoriser aux émergences et extrémistes politiques, mais extrémistes religieux. Au contraire, il est dangereux. Il y a et miwango ya iro ibulihania puisque c'est un contact de haut niveau les enti izopi. Ya bongar ngaramba uza Dar Salam, garjoha baza mahalama Nairobi hopi, ils ont des enti bavouni. Madagascar autant. Ngeri tsengele en Afrique de l'Ouest, rionné c'est comment inamna rifanya ohazi et diplomatie hatu et chino y perse. Donc yo mongoni mwe mirongo zikao président Mustafa hazitekeleza harma ila hutuba ya onesa kaya ye victoire ngio karibu haukayaza lingi isolé yani hahibela kile yodahoni hairenge ngusungolenga nyo harma dunia kina mkinishi haukaya harma ze emikonti ya dunia uke komori ke vumbuliwa ke vumbulo yo kina mkinishi shawaba salo hunda taratibu ngarumbu munge taratibu ye parihani et kai komoringe joko vumbula malheureusement yendi atsunguweze ngo hadiyo shangarumbu mungu zenya katezi jao ke komori ngabjoko kazi twazidi jo representer komori harmoze emikonti et kazalika jamura taratibu yenda za izo ndeze biyo rendonizo kartu juwa ina usi kunena mneze ngo jo parihani shaizi ngo mungu mweze biyo rendonizo ukaya ekaji en tête ukangwanzo ya kenti hanvu batu sisi ngardo hunda taratibu ya ukaze mikonti joka huja zenya katizi jao wakezi twaziliza Komori zirongo harweze janibu za dunia kamili yone mwana rendo nizo yende hata ya leo kakena mkinishiha enzia ya loni yonzi balai ya bire yakauhedeza ya nse Komori ya ntizo wana hayo harma mkonti wa shikomori jotanga ya janibu pia rihuri namna ya uro harweze tabuzi meta abo swala ikao bila ya fenshi haroma zilio shino moja haroma Komori usonao wana zijana wa Komori kao ngatawao intia hao wa Germans za Europa watemaisha isikitisha ukaya wanazijana mangomiraru na warandaru wabe dunia dingo haroma bahari za Mediterranean c'est-à-dire bahari ya Morocco na Espagne ujao Faransa haukangaro nao zinga zifanyishi hawa harmanti kao ngabo mbwana amasiri na hamandi ho ntipia leo na Mkomori inyu nafasiri hindi engojo kama kalma hindi ni harmao soni mwema dhamana leo wasabi shona jana na fariko dunia yenyi nyanta ke dhamana wahi wazir waheza barazabo nze harmai gouvernement hanyu nganya pla hindini na mpango hindini
huswana zinu ilizi Zimbabwe huswana Komoro haukayanga wana wa Komoro walo Honziani walo Turk walo Greece walo Morocco walo Spain wanzo waje na wala sawafu makalma hindi njo kwa bwana pia na bana majihindi ni ushinda Zimbabwe ikina ise wana wa Komoro wasomo pia wasomo watumii misomo yao wabaki Komoro wakina maisha Moizo njo hamadoka ya minti mjeni mwahazu ngasina maha 20 honda zaidi ranzi ndo harumwaze mbwana za politiki shakabli ya ufanya politiki tika harumwaze mbwana za waunu wana wahensi ya hatu haini mahala ni wali yo harumwe dunia kamili ikande Afrika, ikane Asia, ikane Europe, ikande zinti za sharabu Mwenyezi Mungu nge shahidi nezembiyo na ndonizo maha 20 zaidi ngabona shinda na wavukisha ngabona tushinda ngabona shinda na waumbisa ngabona tushinda na waumbisa Mwenyezi Mungu doko nikamre nafasi mtu afanya hizo yanzo afanya kwa hiyo kanzina ni kozo tomana zinu tizidi tena jitihadi ya waumbisa heki ya sini nishindao ngabo wenchi uvumbua mengomira arusha wazidi wafariki ngabo wao ni wajua ngabo wao nso wajua shawao ni wajua ukawafariki wazaidi ngo harma mengo umahawa wabira wa isa wazidi wa depasi harma wanazijana jana uheya wewe wafariki wa Komoro wafariki donc banu harma tabu wotoka shawiri sheka wanunga una imani kanunga waamini harma tabu wotoka shawiri donc Mwenyezi Mungu najailie zikene mavamana wajushinda wanjie harmweze ntiziunu wafanye mikataba ya lavimu hata nti ya Faransa wapariani hemkonti wapariani mahadisi ya hatu na sinao ilo wana wanu ususano wenji walio harmweze ntizo watu joreje ikomori eyunga jokoreje inamnaje wandwa hunde taratibu ya msomo wandwa hunde taratibu ya mkonti Mwenyezi Mungu yaubolieze ntia za ladimo shanga bonzia za halali watina ukaya wabirarmo zenzia za hatwari wazibirao bandu warenga uze passport utsoza hao wawala rigueur ça va pisungo tsungo pa chanvio wajahunu wahundu avoka wachilidia ashia wana hata wachilidia shayungo mwede mwezenzi shayilo hatwari nda wanu wabirao barini ilo hatwari uswanda wanu wabirao barini haukaya mdungu tsungo wana ukaya ngabo yavuka emi melantojo vuka hindi yonde namna walio shabanu wanu pia imana zinu zija sababu hindi zija sababu ndukaya mruka harmanti ekangeni ka umrutama mruka harmanti eka wono kanga bo sharia mruka harmanti ekanga ona mpezwa matsu undo katemba konstahamili mramba amkonsi ekandi ya soma mutsungo kasawa ni atupa rusoma ekado ulona diplome ngirave muufwarie wambendrabo uke mnafiki uke mwizi nge wakatula jambo kangu joshinda utapali uonde maisha yone namna ni maana ikao yeshawiri ngiyo nzima bae dukayari kene mavamana waju hansi ukaya si dhamini shozo dhamana zinu e maisha ya huwenji walodi ngoni nge depande onami kati sende sele garili nani kabati na mnaljo wasuilo mahala ni yakola di mulani ngaljo fanya aksidi ye melinge jo zama nganzo ke komanda hajo kabanu kwelinge na dhamana ya wandu wapashe medi shikai imani katiniyo ikando fujari ikando tabasamu ikande le bonezi ngawe komanda emelike na paro wasuilo ngejo zama ya mdo handa wasuili bana donc shawiri ya huwa na hatu wapotea ho ngiyo na sisi mavamana hensi sinde lo mavamana hazu sinde lo mavamana huwa na hatu wapotea ho shatindo wa wazaya alafunga bu diskuru mraishi ya ususonda wanu walobonze waluhunu Faransa wabuka hao mavamana hao wajaza hao no baba hao ndo lo mavamana hao ndo lo mavamana nezi wa honda kwa tsima mavamana nezi wa honda ho mrunge na mapesa ngena mbana fasi mrungu paro mrungu huzo hainisha uhuza ne mwana mru ya hunde manshi yoshi dhamana shaizo sajuka ya madhamana hatu wanjia arma mahadisi ya hao nezentizo bonze wakakarchina la hunda shawiro masiwani kajajo bire na mnazibirao ingo wanga waso watoto wasomao ngo wanga kwa tionje para pornenti na wakepla rihensuka uma haunu awe mahamitsa na uma hakumeijao ngaranza uri hunde madoktori wanga
ngaranza uri hunde mabahazazi wanga, ngaranza uri hunde walimaji wanga, ngaranza uri hunde massage famu wanga, ngaranza uri hunde yani wake taratibu ula yasoma ekangena hazi ngujorenga watusoma yakenaena on ya wate hazini ya warenge wanro hazi shapla hamani yonga nzo mndu ikao hakantuka ya tivote wa mahamitanu amhonsi amjofanya mbavi njo ushine mahamitanu ijao waje mndu wajitse na jarengo yabo na kazi shakuna ujojo mbeka ngufanya mahakume no vote wa mahamitanu ohanza ufanye mahakume yavungu ujojilazimisha urehitswa ufanye ukenezi ya itriso piskwala kuchanza wenzaho izo lonioni hani hao ukensi uje unike mwana unike mjuhu nukabunga oblige urendembi nga oblige urehitswa shika uhansuka ya mamdungo izo sharia hensi ya hangu ya hansi ukaya tivoti wa mahamitanu hisa Metro samahani eba inti ketuka wazimana zepui kauzi kabilis dola hakuyu harma inti ya komori kana madanu dialogi ya habiliwa au zi asiz yo fikiri haku ya sibabu isabisha wima na mkomori ya tawawe inti ya hao wenda bonzi na babonji wa hao komori leo ketsa maha lesha komori asa takriban kiasi ya maha komohea ngabo universite ngwa somao ngabo wale bonji wa somao si hao inu gesabisha uhindi inti wakata kilima vamana nyile omketi mfikirie isibabu yoshinda maize mwana mkomori mwana mijira mkomori ya timizi manabangaro na wabo mijina baha aterende hamada imana asuma bonze hajabel doktora hahi omunji ngafeteo waparema vamana wajwaonesa shabala zisabala awe mwanange iho obese haha tulambali kolivala ya koliprivo yo mjini ngusomeso saho ni kwele daraja awe posto kabyani kiwa ya batsawe ntika tufanyishi elungu jukamba jemetra reforma bo izo amaizo armade swala lao za usiana dialoga wa asizi haini dhamana haini mrujo barikishiwa hani ko dhamana henti nge obligé yo mambo nge obligé ya fanye dialogue au assise yonge obligé kabatsinzi ya nyindwaji ça reportage de quoi chef yonge obligé kabati hatanzi ya nyindwaji ze assise nge obligé yazifanye yonge muhimu ala fe dialogue ya assise ya dialogue jo ufanyiwa nge jo hunja ihente mishinzi ya henti ya hatu harma ze pompia ze pompia préfecture du Val-de-Marne yo kabati vanabala et quand les ahusiana wana hatu wapotea umobarini ngila vimuzi hadisiwa wanrojo banu shawiri ndazi ni mashawiri ze solution bizo akuma hala ni hopia mamu hulengo amombo Mungu emizi jao nionese zitaratibu za kola vimuzi lungwa wandu watu wana hatu walu harumwezi ntizambali na bali harumwezi tabu walu nizo shantina vuja uzamba banu leo amuhimurizi trendi gani wakatula wandu tanabayu kazo mkenyishi watulu haruma programu ya wapermete wasome eka wasoma ilimu walonyo so faidisha nti hatu kwa woyo eka wayono masula au wabire hanzia ya halali uende mahalani ikangwa wana masula izo pia zo mkenishia ngo uanga wana komoro wasoma walo armwezi ntiza mbali na mbali wafaidisha uzenti hizo donc ngardio hunda taratibu wana hatu wasoma au wanzo wasoma walo armwezi ntiza hatwari wanikiwa elimu ya ladhimu so warejo yumasiwane kamnyezi mwa wajailia harijailia rifaida elimu hao au wendo mahalanyika ngwa nao masula hawende shanu wamadizo mwanama hotilwa nziani nganzo ike wala walo soni ngwa wamini ngoze ngo ikao ngwa zifikiru donc izo hamba arma cadre ya assise ya dialogue ijo fanyiwa ne ujo huti magudu shaza likati wa ufanya dialogue na chililie nti refia wandu warehusha yani wandu wafungi hando ndo zero ganzo wake hawa ya kwamba alhamdulillah ibana basadere joka wenshi yesu ndo banuridiyo ingizo ntinga harmo ya dunia wandu waka usherehi wa mwaha wa nyumeni wakozi fungoni warenda nungu ikozu kazirendwa e presidenti izenti izo wa chididi iyenti jojo urafia wandu wambeka unumu hawa nyumeni besenga kutoka uja wa ya nyumeni Darziona o
bande zafanywa Guinea, bande zafanywa Chad, bande zafanywa yani Sudan tena basheka Sudan kwa jiwao hizo pia. Donc vanwe kamro hende hata mruhani kiwansi ya yendese bashar monzia ya halali sheka wende hata uone kensi ya huifungi hakabatsinzia na bahanu bobira mruchililia. Jana usiku wa jana le premier ministre wa Sudan a démissionné. Le premier ministre wa Sudan a démissionné. Mana démissionné hindi ambaka atifanya zo fanyata nsuo na bobira amchililie nti wakemroaji mbesi ujo kama fakanio ya hundesha wire zitabuzire mawenzi ya hatu nti ya izo jana usiku wa jana leo mfumdaru ha démissionné jana mfumbili iho Sudan. Donc yonde namna ya dhamana, yonde namna ya mrumonza imani, yonde namna ya mruikao, yonde namna ya mruikao hanzuka banu yezi mruka tujifaidisha, mruka tukansia hunde zina shaizi mruka kufaidisha wenje kama mruka tushinda mruka chididie utike ajali ya roho la shuhi na shuhi ya wanadamu izo lezi hunda wazali leo nge ajali ni zeroho za huwa kumuri wenji wapotea mbarini dimana ikao ministri wa ususwa ni mzima tsuo ikao nge armweze hizi za kumuri za bira pia lona mahamengo miraru ngusubuti haringe mikro ambaka yu watu tuwafo barini zila zijasma mundo wa wazaya na watu tuikao nge harmwezi rahuwa tutuwawe jazalo oyo yazirindo anamakala matiro atimako nono karsu yani mini unusiku muhimu siku amada une makaulu niamba yanu makaulu mfikiri ukaya nu makaulu muhimu au kama kaulu ya utsanganya donc kuntuvu bwa dzina la mru itujoka banu mimi tihimi banu nireme mru au tihimi banu ntemru shaka au nigirengeze mikrozinu nanguka mdapizo mru unusiku muhimu au kondo siku akao mrungera vimu ya ngombe duwa ukaya mnyezi muna badishe zembiziri ya umasiwa na mfikiri ke mruongu jijuo ilo muhimu ndizo mauduka hundu mikro ya juizo joka haba donc muhimu zuka ntekelezele zina lahe she ilo muhimu de mirungozi shatsile mwanadamu wae au kama ntina nongo kontre mwanadamu wae shamana nivumbole zina la azali hususwa ndaye uwandu wa kanti hasibabu ndaye hawanziro ya umani lo mansiwani ngizo hasibabu daye hauka hainyo wakati lo karibu na ezi anyo wakati ko karma ezi entio to karma itiso na nyimani na uengana yule mana nivumbele zina la baraba bwana waziri skadanjo leo upanda huswanao ni discours hemo he dawla anzalo Othmani ikanga murajeteo wa rais wa hahe ama hafanya discours wanao États-Unis et comme rejuze shamjo billaha kuyu harma makalma ya yamba ya mpara ni msundanyisha nyinyuka ya na mwendabaha makanti mhadisi bakamaru 2024 ije basha mahamili mwende kanamra 7 ajo kamjibu juu bwana waziri wa hizi habari za bon yabo kabati bala au moment donné wakati wanuzise le swala tambani jibu au nsijibu ema kaulu yao shanga ranzo kati ya rengenti hatu ya irenga mateka ya rohai ni kaulu ikao haitekeleza yojwa uhezenti au isisenti donc yone manekao ndio muhimu ya ukaya ni rongowe na mbikaya banu muhimu ti 2024 au kati zamba banu ikabanu dzina la uraisi au dzina la waziri yoheza mwanadamu au yoheza nti kajajo hunda banu yaliyo yeye hajodo vumbulwa hana mnanyi ndwaji obonze na nobonze juu shaha ono umwiswahe nti ya hatu ikaula vimu ubinadamu ngenu piskabati mwanadamu tsona ubinadamu katsabe kinyume yabo tiransu donc nane imani tena kabati mwanadamu yazalwa hata ufarikishira hai yatsougade mna imani mtinti donc amfikiruka quelque part nge elefunvu ilonge lindo baishika nguru ni soke nyume hazo baishika ngabo surwaza tobia zitsolo lana na mru islam fitu zambe mwanadamu donc tijomia ya na lâché toi ya tihenti 2024 au 2025 au 2030 et kamnyezi mungu shandaye et ka hantu kangu mhonsi na mmo hata 2024 yari henti nammo batu sisi hata 2024
ya tirengezi ya itendeze usoni hakupi ngo wade wahe undo wade alunuo alafu kama ngena wade waezi kabatimba nungu mndu ako uishia kabatimba nungu mndu ako uona yuka wade mndu hafanya mirunguzi kao mndu kaja kautanabahi ukausiku mndu kujozifanya baini zo yeye yazifanya 2024-2025 kange yao ejoko badidi handasi kurione mahayabira kabatata za badidi taabu na mashaka na nyimani na uengana na urana hitso izo ndizo riziona donc quand on doit kensata 2024 carte la hik kaje carte la hik ejoko badidi handasi donc kati ya buranzi 2016 halali kiwanga halali kawa amdomana halali kiwanga ubiroha heyo ya wala hiki ezabadili hadasi ba imam fikiru kangala viungu wake modestie dialogue ngejo kufanywa no wana henti keti muhimu ya ukarifanya na sinazali piskana ngenti ya watu anotashi zumkinisha wana wa henti wa komor wa hondane mtsujwara hami namna jo hondana shazo mkinishi wana wa komor zijanibu za siasa ikando wazee wa hatu kando wazaza hatu ikando shababi wa henti ili hondane ilifanya dialogue ya hatu na hizo la wanabo ngarjo mlazimisha azali ukaroha wendeza basi wana henti ili wafikiana namnaka ya mundu bahana kwa lazimuri wa sudi shati dialogue ya hatu na sinaye mndu ya rengenti anotage mndu ya lo sababu ya karoho zingiza hafa ikawe plasi yake charma mahadisi ya dialogue shi plasi ya hengi warmwe mahakama ya Komor au ya dunia kamili ya jibu neze tobiambi ya zifanya wenti ya hatu ya mundu bahana kwa lazimuri yende shatsuka ya jado ripara rendra kensarma la tabu nzima na sinai rambe nugu hindri ni plasi ya hungarjo mahala kwa lazimuri kai shi dialogue ngejo ufanyiwa no wana wa hei Komori kamili nani parti ya mbao serse puisque yo parti politique na haini parti ya Komor ngarjo honda na sonti autour de la table fikirie maisha ya Komor shatsuka dialogue na puisque katira isi hafa kwa ezi hakansi donc mujojo ulenga ya renge mali ya hedaula ya lenge harmwensi zintana za he Komor mujojo ukorompe u yaona kanwanzo ya mkorompe emana mrotu renge mali ya daula mria halama de liba he ya lauhit imana wana hainti walo karibu na wa mfari yao wa mrema ule koti wazina unaona watu jonikiwa wa halahindi akayonde taratibu ya hanti yonde politiki ya doniyo yambia haya idafanye parti uji arme dialogue shabana fikiru kabane dunia ngiyo na malaba metra fikira salama bila leo ngarone mo he daula ranzili badilija chef efazino barimo nao harabati tiziko jeza kijeni kartu zoni mazamana madai bani ahe kuzifanya ujumala oni ho mijini arme masiwa yefanya kampani ye vaccination ile stahiki ikidiplomasi ikimisha d'etat mwahe daula na mngabo waziri wa honono abo e commission spécifique ya he ani le badawilo ani ibana wala katinazi zofanya ani nensi baniliyo ntiengar ma crise hasa ngolo ntipia crise ho wana wasoma olobonze wafa bonze crise hatabu ya hazi itso hodani crise ya manki ya mahakama ya tiyo Komori shaye mwahe daula hina banu kutoneha yefanya hafla ingiza wanu hadabar na provocateur wensite exige de sola juma mijini iliba kweba hizo pia unatafsiri ila stahiki ile pichamana ila mwahe daula bon mais mamjo sibithina bekele kotingi lokuhana le koti la rais ngilokuhana ndo manekao mtujo kangali mvalia shaka tushinda yalibalia donc haine ndongo azalia jo ufanya mi kajan shangaza au kari onozinji pire rahanizo wazivumbwa au kayanga butabu zinjizire mawenti vumbwa za mahakama banu dunia ngebadili hao ngabo ngozinji zibadili hao masiwani hatu wandizambao wandu watungo ulana jao ekarivumbo isabu yaho wandu wa ulwa waju ntuvumbo wanu ulwa wa hasabu de politique shando wa hevio ngabo zi assassina zinji za biro masiwani kana hombe kaizo de serikali ngabo wa ulwa wa ne serikali to de komori madama voilà ngabo wa ulwa wa ne serikali ngabo wajiwa au he hawa ilo harmenti ikawe hawa hiyo ijaz bamude namna serikali yatu yende sawa enti au kale omna mwanamtinti wa 15
wanda waona moto humviole humwahafu hende utimbi gali humvuriza emana uzifanya uhindri mois après zamba pale dabuka uonuka zifanya mba pale halafu zafanya mba pale wala wazifanya kwa japaro hukumlwa bangona akozifanya juze mana nsojo fanya mimi hindi daba sangwa mbokarinde ze video nizo pia abana basakatiza video mungu tsugozi ono maswani donc izonga zibirao kabati mahakama kabati ma expert harmonti washindi watu ndo ngwa madazila kabati ma expert azalika tufikiri kabanunga nzawe ntino namna ibadili hao ntsahe mataalamu wajua fikire bane kumuringa badili hao hanamnaje engazi jao hanamnaje banunga ndo dahu izo nizo dhamana wanti uko kanti amari iliko kaoda honi haho mwana wa mzale yabungu joka kana mahamitsanu maulu mwana we mahamitsanu ya ngujoka udhumania ndongo hindri kati mizima hakishiri ngujoka udhumania ndongo hindri kaisa balihi eza ka umladhimu dazi izo ka uladhimu nimfanyezo bimi dazi wakamimi na mzaya yone namna mroko undati azadi kuna umuzisa wanawazala uko moringo wanga katswa juo izo wajoka udhumania kanga ona mahamitsanu kajamu hafilisha kanga ona mahakume ngonda u college kajamu hafilisha kanga ona mahantu mingavi kumena moja ngonda u lycée kajamu hafilisha ikawa unre baki zo ndoka ufanya kajamu hafilisha no izo nde namna ya malezi ya kufanyiwa sha izo afanya ondazi ngubiru hendo mijini amadizo ambao yefanya provocation juzi hende mkazi hajoka mkazi ngabo problemu ya wa mkazi nae shaunu kangondo hiyo enda provoke yafanyeze ndugu ikao tobia ikao zokazifanyana na mndu Islam nge jombo kara isi wa daula tola hede nzwani juzi ndo kabati wandu wa elewa ebazi la fanya nzwani hili yale parse imamu wa kamili ya mrenge ya mbuskuile kasinda wala kakaribu wala jukada nguhu enda renge mndu ambe karinde waziri wa he msomo wa hambuskuile hamreme kode kasinda kakaribu wala jukada nguhu tena ezila mndu tafsiri namnachi mono kumintsujua ngabo wandu wajoshinda bese waeleze amfikiru kanga nzoma docteur nganzoma docteur nsinamba ma psychiatre nsinamba tena bima psychiatre sham fikiru kanga mataalamu wajoshinda watwalie wajue tabu ya luni problem ya luni hokanga bono tso hendelea bana waziri mtala la raifa kibasha masuala timanda maili watizo watu dalili sona ne ntia twalo kondoli sha ntieli lio gamari nsakio namna nzema hadisi shama fikira ma izilo muhimu kairira tisibime mpango watu unu lijio pando sport na shantiu sita ni equipe nationale ya Salakant ikawa fikiri sport yote sanganya majali boti pia opposition ra serikali ili yafiri teshima harma ye equipe ya Komoro lo hadani ndo participer mekani baduka machawi hadani ikaninge kulole 9 Komoro ngutsavugo shitara ikumu dina Ghana ye ataki kwa maana waweza kaza bonze wa serikali ya Mustafa gawo shindu jomba be barnamaji he Salakant nga ukaribu nao yengo jokato makalma hindini hoson mi majoueur ne staff kao wa shuli hanao ne preparations he competition yenu yema kalma hindini so jokoyambia tena wala masporteri walondani wajanza wende wala uonze wajanza wende wala sur place ili maulu le picha la he Komori bonze ilenge picha jema hosoni mwe Afrika na harma dunia harma piramu bomji feresheyo amferesheyo Komor amferesheyo shababi wa Komor amferesheyo diaspora ya Komor yakawarizalia wana sawala warivaza nguo harmoletengwe la dunia kamili leo ndo handani ngarumbo Mungu ushinzi uke au rendez-vous leo na maudu nezetsuzi jaro kamwabenzi meinunge onesa ukaya banu ngasina fursa shake tsusi ho namna labimu mono jitihadi ya wana hatu wanashi watu wakawamini yone mana waswiti nani za satena ngarumbu Mungu ye klima ya confiance kai rijoji appuyer les compétences que soit technique que soit sportif que soit culturel ilona wana hatu hususan walobonze wajua vazengo enti hatu o masiwa armée dunia kamili yabo amrengoze fursa zinu ni encourager ye Salakant
Mwenyezi Mungu yajailie zetabuika wandu joziona harmwa bwana Hamadezi harmwa mwendo wa madaunu uparisi yani wandu aparise shawiri hasu bon ngarumbo mungurike wenji iho wedao ri kema supporter ekao wajuka ubonze unu Faransa ekando wajuka masiwani kona ukahaoche enti kamidingio dingoni mwao ngari wa souteneo ngarumbo mungu efeti ukangwa au déjà présent yo c'est déjà une victoire efeti ukangwa au déjà présent harmwa compétition yonge victoire wasiju efeti ukebera mwa hatunge jo pepe akadonne puisque on a 4 matchs et bera mwa komoringe jo pepe akadonne harmwa dunia kamili yo victoire déjà wasiju ezadungabo izonga ryo ke sport haneze surprise zazo ngarombo mungu rikene surprise njema kama wabensi maître sénéral fonjo shindoke huduriye Cameroun wa shangiri ndadoka abo kama wabensi inshallah ndadoka abo kama amiso maître scandale jambavi la plan d'action au arma janda yaho aroma nyimeni uno matake vamana waziri waweza barza uwanje za Mustafa Serchek tunashinaambia pia shakuza macho ini wa kumurika ngo aminu fikira za hani ndio shindo juu kwa bana baho nyimeni uno masar mapla kadha makama izo ndio amaduka ya ngabo actions zingira zi programme ngabo izo ezingi besensi na usubutin Zambia abasa pour l'instant puisque actions za diplomatie zingi zo kazamba publiquement ngabo izo ka ngarjo Zambia. Voilà, ngabuizo ka ukana ujo Zambia pour l'instant ngabuizo Zambia que ça s'ifanyishia puisque ka Zambia yabongo compromettre intérêt so pas forcément intérêt za kumorisha intérêt yao wanduka wakubali rikene rifanya hazina sinao ngo wengi iritso wajua ratsuko wajua shari wajua wabasa puisque banaona ngo tsingori ona sisi shabanga bantu wengi watso d'accord nizo azali yafanyao ngabo wikawa karma mkataba nzima naona waoneze tabia zake wabasa ngorumbisa utselangwa wengi ranasi ngorumbisa harumezi azirifanya ngabo wa tromper ngabo wa escroquer ngo wengi ngabo wakaha waja umasiwani wakaanza wa investise waoneze ndaboza ngabo wada waja hono haruma cadre ya conférence des bailleurs tsena waja oneze ndabozila izo pia upia ngarifanywa wengi irifanywa hazina sinao donc kana ujo wavumbua na nezi action remeneo na sina kana ujo uzivumbua chez izo johamba dokaya les prochains rendez-vous des sommets zijao ngabo sommet ilo à Bruxelles ngabo sommet ya ma chef d'état de l'Union africaine yone maneka warmo ya agenda ya présence au Cameroun sina ushina nji tekeleza basa e machinda ibinjo renga fungu puisque ngabo zihazizo pia rezifanyao bon donc zihazizo pia ngila dimo rezifanye et agenda ya mizimira ruija ongio extrêmement serré ngabo yo ya Bruxelles ikaonga rumbo mungurende Bruxelles avant rendera rengeze contacts za la vie mu madama na wa Union européenne il voyait les dangers ya mdo amazali et ngozi jo shangela dimurende sur place donc ngabo conférence de presse sur jo ifanya yo Bruxelles avant ngarumbo munguri fanyo mwizi uno na contact avec des dirigeants de l'Union européenne, au mois de janvier. Gabo Izorjo Fanyar, Mazentika, Orizi sélectionné pays africains. Ils sont des pays clés. Gdavi Mouri, Lengo Mahalani Hotsena, Rihadisina Sinao, Ruambi, Danjika, on est présenté au Azali. Bon, au moins on a tout joué. Et quand on dit ils sont libres de le faire. Changuadjo, quand on a un risque. Donc ils ont pris un gamjozi joua puisque ngabjo dominicanisé compte rendu en fonction de l'évolution ya zo à la fin ngabwe machita katsena rendo nayo ngabo rendez-vous zinji judiciaire zilindao nyumeni ba nutsinda tsishidiwa au tribunal de Paris et juge d'instruction nguduka urulitsena ya ishilie ma témoin nguduka ishidia et ma témoin ikao hatsa hay madzina ya ma témoin les adresses zao aisaniki wazo donc nguduka opare ma témoin yaji waishidia par rapport à dawa ila mimi nafanya donc comme fikuru kango jo shidiwa si je me trompe pas au mois de mars nizopi bon ngabo ya faire yamba pale tena ngijuka évoluer puisque l'enquête commission rogatoire ya fanyo isa ireje Paris donc aba ba juge d'instruction jo fixer les programmes za namna de kufanya zihaziza namna ladimu bon donc je pense que zihariza zitanziani ngajo rengo wakati wala dimu Changa si très confiant ni bwana Redo nizo
Bon, et puis ngabo elemana idi wazasha alors que yongi muhimu voilà ngabo déplacement il est prévu à New York d'ici le mois de fin février à New York on a rendora déposé requête il y a demandé et Kazali Kadjanji à la raison redemander mise sous tutelle financière il y a le gouvernement il y a kwatsi na ye furso il y a engagé financièrement les Comores et requête on a bien déposé aux Nations Unies au mois de février. Donc les Éthiopiens ont préparé. Ngabo requêtes ils ont déposé aussi contre l'ambassadeur Yawanome. Les Éthiopiens ont des dates d'audience. Ngabo a déposé à Bruxelles, Ngabo a déposé à Paris, ils ont déposé à Paris contre l'UNESCO. Ngabo a nommé un ambassadeur à Paris. À la fin Ngabo a nommé Bruxelles également. Ngabo a Dakar. Darjon da ihomizi ujao rendera on est ma confrère wa hangu waloyo rijo comment wajo introduire requête donc ngabo hazizi njiri zimeneo izonga zimeneo ilirone se haini dhamana wanti ya lahiki azali ya jokaya kajala hiki rais ikao hadhaminishiwa zedhamana za heti ya hatu ni wa Komori amu so jini fo afikira mari kanza rijemba binti tupande actualité mana Rano Juzi directeur wa aeroport ya Moroni asafanya tiumbili Magobani na sababu ya 49 kilo za lengo ikao zisiziliwa harma aeroport ya Moroni na idhamana waiwai hadi hatu humulo masina takriban miezi miraro mine harma aeroport ya Dubai ukaparisiwa na somo ya valiza mapesa shahaja kwa jadi sisa na beshelia wajao haramezi nuyo wakawa ziro wahe Isabel Zandani kiki hadi hatu humulo kwa parisiwa bapasa fobie mapesa mengi ya euro hakatu mlokala ya hai yanketi kwa jene gyodana yezinu izaleo wo dhamana wakamili wa hidara ya aeroporo mun tafsiri ni harama image ya mramanduo na serikali ya Azali. Oui, bon, mimi zonjua ndo ka ranzi serikali Azali ya rejei harma ezi e Dubai ngevumbulo haku ouais ranzi Azali ya rejei harma ezi et Dubai ngevumbulo haku et quand les passeports ya citoyenneté économique zifanyiwa au ranzi ya rejei ritojuwe mala yabe hao ritojuwe mali namna rumilo hao ya passeport ya hizo passeport ya citoyenneté économique ndo pande wa Dubai ala frija tena nyumeni banu ngarijoka yangabo activité nyingi menewa ni Azali ne mwana au wana bon sibai tena nyumeni banu mwana Azali hajambo ukaya habu wa société offshore Dubai ijangari tena ukaya Zimbabwe directeur wa aéroport ya Moroni a persona mapesa BC a persona mapesa BC Dubai tena bon ija mongoni moyo wandu wararu apparition ngabo mkomori mzima na wabushi wa ili ala fa bushi mzima yo paro BC Azali bahe yekala wa ufanya de va et vient entre Madagascar na Moroni ala fa mkomori ya apparition wa bushi wa ili ngarijoka ya hapuha bavuzima au mji mzima nena mrukaribu na Azali hapo hamji mzima na wa directeur wa hizi aeroport alafu hadhumani yani haparutumlo au hafungwa aparufungwa sababu ndo feta ukaya haka mungoni mwando kanza uwe mustadran na hapo hamji mzima na mustadran tena alafu katula ufanya de va-et-vient entre Bushini na Moroni ngazimkunisha hata ngena vedette ne vedette yo hayulu Dubai donc ngwamanizo ngeri lazimisha osisi minsutu humumru na ngoitso kwa yonti changa masuala ngela de hunde majawabu mamfikiruka mirongoza madionga nzo wa Sweden madhamana wa Dubai riwanzishie mamjozifanya rijoka ebanu umkataba ulonenti ya hatu nenti ya hanyu heze ngo tsazinu zibirao zinunga zijwa hasibabu hindi donc ngatjojuliza madhamana wa Dubai wareleshe warambie ebanu ndo msaada nyenye mwanzo mumbi senti hatu e komorike plaque tournante ikao jarade mwana Azali Léon est directeur wa aéroport ya Komor nana zingiri chozi ju au richo shina rarambushi hana rarambuze ngoizo no donc mimi zondi ya ondoka ya ser ya tije ya tulo filia yani soriana ya seri tije yamboka banungo fikiza we magaliwa ya tsimba pia wajaba yiwandwe matsu karingwa wanaona corruption ngarijoka yonde ya rende ha sport national
yonde sport ya zali na ino ndo karibu naye sino ngarjo habazinji utajiri wa hafula ile ndo ndo karibu naye rijanzara mbido mishahara hao ngejombo kawa shindingwa una utajiri wa lunumo donc watije leo ije karungu arete o yaser ngejombo riba yao matso nizopi donc sibaitena et 49 kilos ya dhahabu ya sezisewa mamfikiruka yonde le swala evanungionda hu evanungejoka ufanya ndo hinde 49 kilos ya dhahabu engejoka ukadhahabu ya henti ya hatu yonde le swala puisque busha para makwa twitter yo donc abonga nzoe 49 kilos ya dhahabu itsamboka ndo kwa tujo mahala iliyo nganzo isazisewa ikemali ya daula Komoro et 49 kilos alafu wenye ufanya hizo wauzisiwa ezi dhahabu zavira tena au ziviri zeneda ezi implique wandu sha ino iliyo deja umasiwani et 49 kilos ya dhahabu neke ike saisi au profit ya henti ya hatu wandu wajua mahala iliyo haini juka adhominishiwa yo ya isiye wandu wajue mtu shede mauludu wandu tunamboka kwa tujo mahala ya vere mara mwenji maranya si metre c'est de la rifa ukubalo jojibu masuala ya RTM senano vya wajaomo na maha hawanyweni fikra ma ngartazo kiponga tu na makatiano nanga muda mwenji shama ikango na makalma ya mwiso yo la Komoro yo waza ni makati kabla jaba kabisa mpango tu no metre izo njoha maduka ya tizambo mwandoni ukaembwana yo tinyango sha rijitayarisha riji tolea sinahoenda kana bekari jito afilia shangari jitolea o ria unenti hatu banu iliyo kabati mbujo shinda ngone Komori tondasi donc nalken konyonzima rijo izo rita hao riji tsunguwe ili raune Komori azali na ene sheikulisha wa Komori hamadasi kartsua yenga shandeze fikira neze taratibu walunizo neza tungesa leo batu sisi rikantiri wane neze tabia za hao kartsua na nao ngari wanao neze tabia walunizo au kazi tabia walunizo ndizo sababu ya humrejensi ya hatulingoni ndio sababu ya hezi nyafati zinji no mavuta maulo masiwani Komorine he ya dini ya hosilamu ihe yikenevu ye imani ireje yikenevu rizidu hanzana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Marhaba mara ya satine maranyasi maître de l'arif waziri wa zalal zabonze usonezia Mustafa Setek ya en exil marhaba menjiwa tukufika mkantia nyumba pango tu ngaljona mkatwa sa inshallah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.